Барыам диэбитин дии. Үтүө сарсыарданан дьуота. Үтүө сарсыарданан. Буоша, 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 Тюна. Чара влог хааланна бүгүҥҥү күн устан барда. Ньылбышкалары тыы-тыы, арчыны тыы-тыы, дьону таабакка. Дисакка баран эрэбит да? Тоҕо чычааҕым? Тоҕо барбаккыный? Тоҕо барбаккыный? Тоҕо барыаххын баҕарбаххыный? Кэпсээр тоҕо барыаххын баҕарбаххыный? Какой грузовик? Кран. Исака кэллибит. Ким хаалыан баҕарарый? Ким хаалыан баҕарбатый? Бүгүн уок устабыт. Оннорбутун кэсии. Духовно. Духовно. Вообще туһанан Хайа Москваҕа хаһан бараат хаһан барабытый? Пока бапыт. Хабыт сирэ хаалларыан баҕарар, араас сорук бөҕөтүн биэрэр. Да? Ыалгыт арахса сыһа түһэ түһэлэр. Испытание бэһэ бардыбыт. Онно Тарахса сыһа сыһа. Это же так, словность. Эс. Это я оннук проживай да таанньа ладно. Я же знал. Следующий уровень там тут кризиса. Тома чаараар, кэпсээн элбэх. Ханна олоробутуй пока? Пока живем у моей сестры. Дьиэ көрдүүбүт. Дьиэ эбэтэр элбэх хостоох квартира көрдүүбүт. Онно туох баарый? Биэгэр дьаһдьара өтөдүбүт. Оҕолор ити хаһыстарын үһүс күннэрин детсадка бардылар. Таһаллар. Хаһан үөрэнэр дьоннору детскай психологтар быһаарыҥар. Привет. Привет. Вот так выглядит работа фрилансеров, удаленщиков. Да? Каждый раз встречаемся в кофейнях разных. 20 с чем-то, да? Ага. Прям тоненький. Сейчас я вам покажу. Хорошо. Папки А4 только там вот корзинки, которые, да? Да. Больше нету. Спасибо. До свидания. До свидания. Оҕолорго садиктарыгар канцелярия ыллым. Хэрээр диэн туох социальная скидканы маҕаһыын тутталлар дии. Многодетная скидкаларын манна кэлин наһаа туттабын. Почти туох аайы маҕаһыын аайы көрдүүллэр дии. Уонна ЮДС эмиэ маҕаһыыҥҥа барытыгар киирбит үчүгэй. Дьокуускай этом плане барытыгар хайдыылаах пай үчүгэй. Дьокуускай бүтэ үчүгэй диэн чакевай дии киһи барытыгар хатыы хааман тиийэр. Онтон үчүгэй. Холобур маҕаһыынтан туох ылан баран канцелярия ылан баран садка диэри хатыы хааман баран эрэбин. Уонна халлаан халааһынан кудаһынан массыынан элбэхтик хатыы хаама хатыыбын. Онно сытыгар этээри гыммытым ээ. Аа, тын кыстыы хаалар буоллубут баһылаах ол сайынын хаһырыгар. Тоҕо диэтэр, мин Москваҕа тиийэн баран хаһан оҕолонорум, э, арчын оҕолонон баран бу хайдах ту туох дии санаабытым. Ол сайынын инник бара кэлэ сатыырым булааны де туох диэн гештальт, не закрытый гештальт диэн баар дии, оннук курдук Москваҕа үөрэнэ барыахпын баар эритим оҕо сылдьа Оскуоланы бүтэрэрим хаана Москва үөрэниэхпин баҕарбытым. Онон тукайбын баран толорбут курдукпун. Тиийэммин үөрэнним инди. Коучка үөрэнниим. Биир хайдарабанык туох курдук гештальт закрыт диэбит курдук. Уонна былырыын күһүн баччаларга брекетпын уста кэлэ сылдьарбар тугунан этэй самолетунан түһэн иһэн наһаа үчүгдүк чувствуйдаабытым вообще хыппылаас кэлэр эрэ Дьокуускайтан. Аны сразу чувствуйдаабытым арааһа төннөрбүт чугаһаабыт баһылаахтык санаабытым. Онтон бу буллааны хайылыы кэлэр диэн хайаабытым ахан диэми кэсээбитим дии. Наһаа туруулаһан тураммын кэлбитим күүскэ. Онтон ыһыах хадьыахпыт, хайыахпыт диэн халыытыммын хайаары уһугуннараары диэххэ дуу. Ону аһары уһуктан хаалан аны тугум хоругум элбээн хаалла. Ол иһин баарбыт хабытырыгар. Быыппытын били оҕолорбут үөрэхтэрин тугун ханна да привязывай сыгымматахпыт ол иһин манна наһаа үчүгэй. Били онлайн үөрэнэллэрэ дии. Баҕар бүтэрбитигэр хаалабыт диэбит курдук. Ол иһин хэппитигэр кыстыыбыт. Былаана төрүччү кинигэ хоруйар улахан былааннаах дьон онтум хоруйуохха диэри точно баарбыт. Аймахтары, мөбүгэлэрим тустарынан. Өссө туох үчүгэй баар идэ Дьокуускайга. Хахалы кинилэр кэлдьэххэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ Лоокуутунан Ньургуһун дьуйбут наһаа үчүгэй. Театрдарга сылдьыахха ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ киинэ сылдьыбыт эбиппин Лоокуутун Лоокуутунан Ньургуһун уонна спектакльга сылдьыбытым Түгэһиир эбээннэринэн эбээннэрин номохторунан оҥоһуллубут спектакльга Кыыс Хадаар диэҥҥэ. Онон Наһаа үчүгэй бонустар дии. Сыанан хайдарабын туох курдук. Аа, Кейт этте баһылаахата ду. Били, оҕо куттаан, били, мин бардым, мин диэн подростковый буннаан, короче, баран баран бэйэм астына астына сылдьабын, короче, дойдубар кэлэн. Оҕолорум канцелярияларын хааллардым. Хайылы кэлбит буолан сын таҥаспыт суох. Кыһыҥҥы диэ, это маннык күһүҥҥү Хайыҥҥары таҥастаахпыт онно кыһын кэлэ сылдьан хаалларбыт кыһыҥҥы таҥастарбыт бааллар. Ол иһин бу кыһыҥҥы машинкалаахпын маннык. Москваҕа кыһын кэтэр этим. Уонна куртка бэйэм ити кожанкалаах этим. Но бу бүгүн балтым курткатын угоннаан кэлбитим итии баайан. Барыта туох. Сиргээтим. Непонятно тугу кэтэргэ. Ол сынан тугунан дьарыктанаҕын диэн дии. Наһаа элбэх киһини ыйытар тугунан дьарыктанаҕыный. Хэппилигин ютубтунан дьарыктанабын. Хайын наһаа элбэх контент устубутум. Онтукайдарбар туох спонсор көрдүүбүн, рекламодатель көрдүүбүн. Онно олорбун таһаарабын ол контеммын. Онно билигин уже туохтары офлайн көрсүһүүлэри бүгүн тэрийиэхпин баҕарабын. Уонна онно диэ онно тугунах отоосунун билигин манна хаалан туунун дьартынарбын эмиэ токкуйдуубун осуйнан аха бүгүн наһаа библиотека библиотека миэстэтэ баар диэтилэр миэхэ наһаа милый дии миэхэ үлэ биэрэ сатыыллар Аны оллаҕына мин постоянно хоппаайы киһибин харбахаҕа үлэһиппин диэтим, разы эттим. Бэйэм проекторбынан дьарыктаныам. Оннук. Здравствуйте. На этом объекте я работаю. Провожу первичные работы. Ой, ладно, сюда. Так. М, Прикольно. Вау. Перед вами санузел. Большой, как говорится, в частном доме. Хахалыы влогум. Э, хахалыы Ага. Извиняюсь, дорогая моя. Халгаси. Так. Тээр оҥордуҥ маны. Биири кудук болду, Бутун навесной Унитаз манна туохтурухтах заклеенныхтар. Тохпар скапта. Встроенный шкаф буолар. Подсветкалаах буолуохтаах. Потолок натяжной буолар да? Потолок натяжной буолар. Уолана душ, душевая. Дурьярен. Готовый перегородкалаах, кабинка. Пока на стадии этого установки. Хорох фурнитура тетикалик олиһин иеликкиту. Отдельно стоящая ванна. Акрил ду. Акриловый. То есть смеситель маннык стеновой. Чара уонна сразу. Беру объект дигин да. Была на напольное зеркало. А, ну. То, что высота позволяет... Үһэ урдугутте. Үһэ урдукта. Бу рамка табейте манныкта. Рамкалах, специально рамкалах олин. Те интерьерге аманы бут. Дигина. Тоҕо цельный болбатах курдугуй бу. Бэйте манныкта. Бэйте манныкта. Манна навесной тохтурухтах, раковина туохтах, двойной раковина с чашей. Манна тугу тугун гипсокартон этэ да? Оны олордунан тохтаатын ду или эбии тугар гынным? Манна да. Бу блочный, А, стены. блочный коттедж, олиһин обычный туох буолар плитка Таас. ураан үлэлэрэ. Иһин биир таас дьиэ курдук тохтоон ыарахан аһылык этэ. Мас чиэн буллаҕына уже хайыахтаах ыарахаттардаах буолар буолар. Ыарахаттардаах буолар просто там Үлэтэ элбэх. Үлэтэ элбэх, онно специальнай үлэлэр оҥороҕун. Монтажка хачты биир була реклама берехана. Рекламалаат Наны лахша булан кэлэр дедин. Түгэн туһанан бэйэбин рекламалаан этиһү. Если эһиги ремонуҥуттар охтумаарар буоллаххытына, биз дизайн проекта мин кэлэн консультациялыахпын сөп. Хас биирдии этап работ, туох кэнтэн туох кэлэрин, ханна электриката, сантехниката, ханна туох туруктааҕын, ханнык этаптар буоллана наадалаахтарын, ханнык этаптар улахан наадалаахтарын диэн курдук полностью консультациялыахпын сөп. Либо буоллаана мунукуччи санузелга диэн курдук биитэр биир хоско ремонт буоллаххытына камераны кытына мигин. А то лата под ключ оҥорбак, под ключ оҥорбаккын да тугуйду. Под ключ могу сделать. Очередтыыр буоллаххытына. Царь царевич, король королевич дедин да. Ну, почти. Чертыр буоллаххын. Күн аҥара буолла уонна Дьуунаны ыла кэллибит. Дьууна утуйбата. Тоҕо утуйбатый Дьууна? Тоҕо утуйбатый, тоҕо ытаабытый Дьуун? Барабыт да дьиэҕэ. Кэли кэли бардыбыт. Дьулуур кэлиитэ. Кэл кэл кэл. Туох нааданый? Туох баар этэй? Көрбөтүм дии мин өйдөөн. Туох баар этэй? Аа, шлагбаум да? Туох? Тугуй ити? Дуо. Жуна? Дьулуур. Эн тоҕо ытаатын? А? Дьулуур ытаан дьиэлэригэр эрдэ кэлэн ылыҥ диэтилэр дии. А? Хасын үчүгэйдик сылдьан да? Дьулуур. Джуни. Арчынан үчүгэйдик ырыттыҥ да? А? Кэпсээриий миэхэ. Бу диэки көрүүй. Тугуннун? Анньаатым. Кимниин анньаатым? Десаттын. Десаттын да. Ханнык оҕолору кытта анньаатым? Хатара Кимэтэй? Эргиннээх. Эркин да? Ой, ой, Көрүү алдьаммыт. Оо. Оҕо канала. Туох алдьаммытый? Ол, кабина. Дуо. Цветочной мастерской Дьулурутуйар гынныҥ да? Ассортимент цветов, которых нет в других. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриим спонсора Аня Кондакова. Аня бу торговый центр Республика Анаконда диэн маҕаһыыннаах. Аня ый аайы акция добра оҥорор эбит. Ону билигин биһиги бу ыйдааҕы акциятын оҥордубут. Ол видеону кини страницатыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Ссылкатын бу видеоныгар хаалларыам. Аняҕа улахан махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Көрүү алдьаммыт. Туох алдьаммытый? Бу. Лампа дии. Детсадтан бүттүгүт да? Үчүгэй да детсад. Хасын үчүгэйдик сылдьан да дьууну-таабакка? Кырдьык да? Тохтоо, тохтоо, билии тахсыбаппыт. Кустуохут да? Хайдах кустуохут? Эн куспаккын да? Таптыыр буоллаҕа дии. Ханна бардыҥ Арчын? Көр мин диэки, мин диэки көрөн баран этэрэ. Яблокола бардыҥ да? Икки. Икки да? Икки штука ду, икки киле ду? Икки. Икки киле да? Бардыбыт. Мин диэки. Тох диэгиний? Таһааччы тымныы да? А? Тымныы эбит да? Дьуҥ ханна гынныҥ? А? Дьиэҕэ хааллардыҥ да? Тугу ыллыҥ Арчын? Көр мин диэки. Кыайбаккын да? Ыарахан эбит да? Икки киилэ ыллыҥ да? Чаараха. Сүрдүбүт. Ой, ыарахан да? Чайа барда пока-пока. Дьулууру тутаһатаатым утуйбата, ол иһин куоттум. Куоттум, эрчим кэлэ илик эбит, эрчим пробный дьарыкка барбыта гитара киэнигэр. Нок. Оҕолорбун хаалларан бараммын мастер-класска кэллим. Виртуоз хомусист живая встреча уонна мастер-класс с элементами мастер-класс диэн хомустаах киһи буолаарыбын үөрэнэ кэллим. Европа театр эстрады буолбут онно кэллим. День открытых дверей диэн тэрээһин буолбута. Ол кэнниттэн бэҕэһээ холобура Альбина Михайловна, ону тэҥэ Клавдий Герман Хатлаевтар көрсүһүүлэрэ буолбута эмиэ дьону кытта. Уонна биһиги маҥнайгы учуутал диэн Сергей Потапов туруорутугар бастакы испиктээкилбит премьерата буолбута. Сөп, ол чэрчитинэн дьэ бүгүн эмиэ бу көрсүһүүбүтүн арыйабыт, эһигини кытта көрсө, эһигини кытта кэпсэтэ, бэйэтин маастарыстыбатын үллэстэ кэллэ. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Душа России государственной бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Юрий Егорович Платонов аатынан эстрада театрын артыыһа Альбина Дегтярева. Көрсүөххэй! Үтүө күн буолуохтун күндү хомоҕу сэҥээрээччилэр. Бу күҥҥү айылҕа налыйан турар кэмигэр эһиэхэ мин былыргылыы сыыйа тардан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Махтал. Аха, махтал. Конкурс кыттар эбиккин дии. Аха. Пенсия тахсыма тугун эппити. Үчүгэй дии. Аха, хомуска туттан ханна ханна кыйдым дии. Оттон кыра-кыралаан бэйэбит туохпутугар ыһыахтарга нин туохтугуна хаамай ким диэн буоллаана мин ити стоп үчүгэй лаабаппын эм буоллаа дьону юбилейдарга бырааһынньыктарга эм түбэтеттэрэллэр батта ол түбэтеттэрэллэригэр уже музыкальный номердаах буолар буоллаҕым дии хомуска ол оннук уонна били оҕолорум кыраларыгар били оҕолорбун үөрэтээрибин дьиҥнэн үөрэммитим аан бастаан оннук сыалтан онтон постепенно ылларан ылларан уже без хомуса никак Наһаа үчүгэй буолбут. Махтал көрсөөбүккэ. Үөрүү үөрүүбүт да буоллун, туох да буоллун, ханааргыыр да буоллаххына, ким хомускун дьэ хомускурон ньугун өччө уже ханаа хайҕанан уже барды үчүгэй буолар. Наһаа үчүгэй. Өссө онлайн эти конкурс конкурска кыттыбытын кисээри? Аты эти конкурска били звезды заочно дьиэбэр маннык туохтаан бараммын, уһулан бараммын. Видеостан баран. Видеостан баран. Ону буоллан лауреат первой степени диэбиттэригэр Наһаа үчүгэй. Санкт-Петербург барыста. Наһаа үчүгэй. Оттон хатаннаҕына ноябрьга. Ситиһиини тиийэн көйөн кэлэр. Көйөн кэлэр. Наһаа үчүгэй. Я сегодня даже не обедала, поэтому вот перед тренировкой пришла перекусить и быстренько бегу на йогу. Тигынан хононнорбун кэпсээтим да кэпсээбэтим да диэбит курдук дии. Оттон манна баарбыт диэтим, иккиэн үлэлиибит диэтим кэргэмминээн. Арахса сыһан баран холбостубут диэтим. Солонун кыралар детсадка бардылар, улахаттар онлайн үөрэнэллэр. Онтон мин миигин буллаҕына вообще туудага макка дьэр курдук көрүөххүтүн эрээри мин хаамай улахан үлэм бэйэм үлэм бэйэм үлэм диэним именно ис үлэм осознанностьпын туохпун кытары үлэм дии саныыбын онон кайбыттан барыта маннык хадара сиһили аныгыскы видеоларга кэпсээн иһиэм уопсайынан оннук кэпсээтэхпинэ кэпсээнтэн кэпсээн тахха турар уонна хадара хандааран биирдэ ыйыппыта мама эн остуоруйа оҕолорор курдуккун кэпсээҥҥин иһиттэххинэ диэбитэ мин эмиэ бэйэм анныга шишайдыыбын остуоруйа оҕолорор курдук шишайдыыбын Хаамай улахан үлэм бэйэбин кытта үлэм диэбин ол иһин тулалар туох буола турарын барытын бэлиэтии көрөбүн мүччү туппакка барытын гынан иһэбин кэлэр знактары барытын считывайдаан оҥорон иһэбин оннук үлэлээхпин билигин йогалыы бардым практиканы көрдөрүөм Привет. Практикаҕа бдикияҕа Наһаа үчүгэй практика. Ити ханна направление туй? Туохтан? Саҥа направление Айынгара. Туохаратылааҕый флоуттан? Флоуттан туохаратылааҕый? Флоу, он потоковый. Ну что там, да? Ну, флоу такая более потоковая практика в Ладе. Там, получается, мы из асаны в асану перекатываемся, работаем, даже в перекатах мы тело не отключаем. А Айнгара, вот она идет у нас, прям там уже конкретно работа с инструментами, с кирпичами, с болстерами, с ремешками. Они как инструменты помогают телу больше понимать. Ага. Например, если флоу стоят, например, работают. Ну, например, например, если флоу, например, будут стоять, например, перекатываются из асаны в асану, то айынгарлар кинилэр манна уже конкретно туран уже статичный да статичный толкуйдуулар хомуйаллар хайыылар сабаллар открывается грудной клетка ребра вниз толкуйду тураллар уже уже более осознанно с телом работает ну учится А то сам менеджер бардон бути осознанно. Тин флоугами он Да, ага, но, но в Айнгаре этого больше, там статика. Там больше продышать, простоять, прочувствовать. Үчүгэй, махтал. Махтал. Блишаттер. Блишаттер прости Встретились бывшие, бывшие шиюхи у нас. Шиюх один это шьющие женщины. Он блишаттер. А так, дьонум, бэй? Бэй мама Очень приятно. Ближайший. Туспа нациялар. Ханна бар бардахана көрсөҕүн Интересно. Короче, я шла пешком, и видите, кого я встретила. Кими көрүстүн? Кими көрүстүм? Нергуну. Привет, Баран, баран прогулкалыыр үһүбүт. Идем печатать какие-то документы, он аргыстахан дьиэтигэр барабыт. А ты даже күн. Хаар түһэр. Ой, начай. Дьүнэ, дьүн тохтери. Аныскы влогка көрсөххэ диэри. Пока. Хатаһырыгар кыстыыбыт, онон элбэх влог устуохпун, да?